Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ца магийра къазаӀ ян. КъазаӀ бохург чолка бохург санна хӀума ду-кх, чолка бохург санна хӀума ду-кх иза. ХӀинца муха къазаӀ муха хуьлуш ю? ХӀинца агӀонаш юй, цӀенна агӀонаш дӀа а йоший, цӀенна агӀонаш дӀа а йоший, тӀаьхьа юьстахь кужал тӀаьхьа буьтахь. Иза къазаӀ юкъе догӀуш ду шуна. ТӀаккха тӀера, масалан, дӀа а яьккхина, тӀера меллиг дӀа а яьккхина, масалан, гоьнда Ӏаддитар дуй, иза азам цхьаьна езаш яц хӀинца, мухӀли иштта хилийта гӀерташ къахьоьгуш бу нах. Иза къазаӀ юкъе догӀуш ду. ТӀера дӀа а яьккхина, агӀонаш тӀе Ӏадйитар дуй, масалан. Я, масалан, дӀа а яьккхина, иштта хьалха доцу хьал дагадогӀуш, цхьа футболист яра, цхьа прическа. Кужал тӀе нис, цхьа хьетӀе масийтар. Иза цу юкъе догӀуш ду. Я панкер, масалан, иштта полный дӀа а яьккхина, юкъе панк ю тӀаккха, масалан. Иза цу юкъе догӀуш ду. Муьлхха къазаӀ юй, къазаӀ, то есть и цхьана агӀор дӀа а яьккхина, вукху агӀор йитар дуй, меш, и цу юкъе догӀуш ду шуна. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, магийна дац шуна. Магийна ца хиларо Делан Элчано кху тӀедогӀуш долу хьадисехь гойту, яра Ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду: «أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى صبيا قد حلق بعض شعره وترك بعضه». Делан Элчанна цхьа жима кӀант гира боху, цхьана дийнахьа, араваьлла, цхьа агӀо, то есть корта цхьа агӀо дӀабаьшнера боху цунна, цхьа агӀо йитинера боху. Я иштта гоьнда дӀа а яьшна, тӀера йитинера боху цунна. Бер гира боху Делан Элчанна, жима стаг гина-кх цунна. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху. ТӀаккха цунна нахьи дира боху Делан Элчано. Нахьи дира, хӀун леладо аша, ма леладе иза. «احلقوه كله أو اتركوه كله», элира боху Делан Элчано. Шаьш ша цунна корта дӀабош балахь, мел берг дӀабаша, я Ӏаддуьтуш елахь мас, меллиг Ӏаддита, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яра а бух болуша, имам Ахьмада, Абу Давуда далийна долу хьадис ду. Иза цо и къазаӀ мегаш ца хилар билгал дина-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь. И къазаӀ, и муха оцу цунах ала, и кужал бу-кх иза доцца дийцича. И кужалла лелабайш йолуш бац иза. Тахана, масалан, цхьа вайна йойуш йолу цхьа прическа юкъе, цхьа мелла йистена жима яц а, я тӀера мелла йоккха хуьлу. Иза цу юкъе догӀуш дац шуна. Иза цхьа уподобление юкъе догӀуш дац иза. Именно кхузахьа и хьахдар дуй, иза и гур хьалха ирча хилар ду, шолгӀа дерг, цхьаннах тарвала гӀертар ду, хӀунда аьлча и прическаш дукхачу хьолахь тидам бинехьа, цхьаннах тарвала гӀерташ лелош хуьлу-кх уьш. И цхьа йистонаш цхьа полностью дӀа а йохуш, цхьа армехь санна, тӀера йита а юьтуш, и хӀуманаш леладан мегаш дац. ТӀаккха цхьа полубокс олуш прическа юкъа, масалан, вай цӀа вай нохчашна юкъа чӀогӀа яьржина, масалан. Иза цхьа умеренно хилча, и цу юкъе йогӀуш яц иза. ТӀаккха, амма, масалан, и цхьа полностью дӀа а йохуш, цхьа полностью дӀа а йохуш, тӀаьхьа цхьа йоккха, иштта цхьа кужал йита а юьтуш хилча, иза цу юкъе догӀур ду, иза мегар дац. Шен духарца къаставеш ву Делан Элчано, масалан, прическа юй хӀинца, укладка эр ду-кх вай цунах, прическа аьлча нийса дац, укладка юй, оцу укладкаца цара хьакъаста аьлла-кх вайга. Масалан, Делан Элчано дуьххьара иштта право агӀор дӀахьокхур бан меш. ТӀаккха жуьгташа иза деш гина-кх цунна, бӀаьркхеттина-кх цунна жуьгташа, масала, и деш, масалан. ТӀаккха цо иштта юкъал дӀасахьекхира боху шен меш. Цара хьакъастархьама дуй. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀаьхьа царах тарвала лууш ца хилла цунна. ТӀаккха ахь дуьйцуш дерг коьртахь хӀума лелаяр, маж лелаяр, мекх дацдар, хаза духар леладар, тӀаккха суннатехь духар леладар, масалан, дукха еха хезча ца лелаяр, масалан, хьалхарчу тӀера хезча. ТӀаккха и бусалба сага хьакъаста везаш ву-кх царах. Массо а агӀор бусалба сага хьакъаста везаш ву. Кериста хаа, бусалба боцучарах хьакъаста везаш ву.